I Zoom neih tawp in itna tawh kisai Korintu masa a lian 13na, a neu 1 panin ah 3na dong i en suk hi. Itna a kibulphuh chapter cih ding zong hi diak a, hih chapter pen Korintu masa a lian 12 le a lian 14 kikal a hong kal lut ahi hi. Mi nih thu khat kiho, thu khat kikumin kinak ho mahmah uh in a, tua thu khat kikum a kinak ho mahmah laitak vua, thupi lua mahmah i cianga a kikal a mi khat hong lut tiptup in a, ama thu teng hong gen samsam tawh a kibang dan ahi hi. Korintu masa a lian 12na ah Kha Siangtho letsong tawh kisai hong gen a, a lian 14na ah zong Kha Siangtho letsong tawh kisai hong gen hi. Tua banga Kha Siangtho letsong tawh kisai hong gen, hong gen, hong gen kim lai, thupi lua mahmah ahih cianga thu khat hong kal lut ding tungin, tua hong kal lut thu a man khit cianga a lian 12na a kigen teng a ban hong zom to in a lian 14na ah tua a ban hong zom hi. Tua hi in Kha Siangtho letsong thupi mahmah hi napi, hi mah na ven, tua Kha Siangtho a thupi lua mahmah Kha Siangtho letsongte khempeuh sang a, a thupi zaw lai khat om a, tua pen itna hi in a, tua thupi lua mahmah ahih manin Kha Siangtho letsong tawh kisai hong hilhna ah hong kal lut dihdih ahi hi cih a masa in kiphawksak nuam hi hang. Hih itna a neu 1 panin ah hong i sim ciangin ah itna a thupina, vantung mite pau i pau thei kek zongin, ahih kei leh leitunga om pau khempeuh i pau thei kek zongin, itna i neih kei leh, dal tuah ging chelchel i bang lel ding hi, a khiatna om peuhmah lo ding hi, ci-in ah hong hilh hi. Tua khit ciangin, theihna, thu khempeuh i thei zongin, theih loh mahmah nei loin, mi khempeuh i, mi thugen khempeuh va kuppih pongmawk cih dan hi lo in ah, thei takpi thu khempeuh i thei phial zongin itna i neih kei leh a mawk napi hi ci hi. Tua khit teh upna, upna nei lua kisa in ah mualpite khin zawh nading zah donga a lian upna, a gina upna i nei phial zongin itna i neih kei leh tua zong a khiatna om lo hi cih hong gen hi. Tua khit ciangin ah piakkhiatna hat lua kisa, piakhia ziahziah, piakhia ziahziah kim lai, mate, piakhia lua kisa in ah i pumpi nangawn, mei tawh a kihal tum zah dong dinga kipiakhia ek, i sum i paite bek hi lo, i neihsa i lamsate bek hi lo, i hunte bek hi lo, i pilna bek hi lo, i pumpi ngiat mahmah zong piakhia ek zah donga piakkhiatna i hat phial zongin itna i neih kei leh minthan nop man peuh maw, ahih kei leh gualtung tuan nop man peuh maw, ahih kei leh mite in thupi hong sak ding utna hang peuh maw, itna hang hi lo a, na dang khat peuh hang ahih leh tua khempeuh zong a mawkna hi ci-in ah a neu 1 pan 3na dongah mu thei hi hang. Tua hi in, tua hi leh, hih zahta i a thupi itna, hih zahta a, a lian, hih zahta a, neih loh a phamawh itna in bang hi peuhmah hiam? A koici bangte itna hi a, itna in bang sem a, itna in bang hi a, itna in bang ahi hiam cih tuni a neu 4na panin ah a ensuk ding i hi hi. Tampi tak bel zo khol kei ni in ah, ahi zongin a malmalin ensuk leng ut ing. In a neu 4na pan i sim ciangin ah itna in bang hiam cih, itna i hihna hong gensuk hi. In tua tengah, tuate i etsuk ciangin ah, a masa in ah bang kiphawksak nuam i hiam cih leh, itna i cih pen feeling hi peuhmah lo hi cih tua kiphawksak masa nuam hang ei. Pasian mite i hi a, Pasian mi lote i hi zongin a kuamah peuh in ah itna i cih nak leh feeling ding dan in ah tuat hi hang. Zan lamin ngai mah hi veng, tun ngai nawn keng. Nidangin suai kei hi veng, tun bel ka muhte zong ka luak suak cih dan mate. Feeling vive tunga kinga i ve maw. En, aman hong tua cih vial ahih ciang ken zong tua kipana ngaihsut a zong nei nawn vet lo ka hi ve cih dan. Ken it mah hi veng, ken ka itna lak mah hi veng, aman hong it thei lo, ahih kei leh aman hong simmawh ahih cianga, ahih kei leh aman, ken na taihtaih mah hi veng, aman khatvei beek hong taih ngei lo ahih cianga cih dan. I feeling tunga kinga ina, i feeling tawh itna pen bang hiam, bang hi lo hiam cih a tamzawte in khentat hi hang. Ahi zongin hih Lai Siangtho i et ciangin ah i phawk masak ding in ah bang deih hiam cih leh, itna pen feeling hi masa peuhmah lo hi. Itna pen commitment, khentatna, kipiakkhiatna, ki-apna hi cih tua kiphawksak nuam hi hang. Ama thu le ama thu a hong pai itna, gentehna bang unaute, nu ta, pa ta, ahi a, innkuan ki-itna cihte bel kigengen zong a kul lo a, ama thu le ama thu a hong pai pian hi in ah, ahi zong tuate nangawn ah kimuhdahna tuamtuam om thei, kitotna, ki-elna le kisiatna, kisia ci ngiat mate. Tua dan, hihte innkuan a kisia hi ve aw kici ziau in ah, amau pen a kici zah khat a, unau hi napi uh na kihawh lo, na kiho lo, na kihuai lo, mate, kihawh lo, kiho lo, kihuai lo, kihaphap, tua dan in ah ki-om thei. Tua hi in ah, itna pen den a i gen mah bang feeling hi lo a, commitment, i ki-apna, i kipiakkhiatna, i khentatna hi a, hih pa hih nu pen it ding hi ci a khentatna tawh itna. Pasian in ah kei hong it ahih manin ken zong amah ka it ding hi. Pasian it ka hih manin ah Pasian it midangte ka it ding hi. Ka it thei kei zong, a ngaih bang kei zong, a gilo phial uh zongin, a thupi kei uh zongin, hong hawh ngei kei uh zongin ahi phial zong mate. It ding, a diakdiak in ah i muh ngei lote bel ki-it thei sam kei in, ahi zong Pasian in ah ei nuntakna ah hong piak i lawm i gualte, i innkuanpihte, i pawlpi mite a kipan ei tawh a kisawhkhate khempeuh hoihtaka it theih ding Pasian deihna hi a, tua lakah a tua itna i cih pen den a i gen mah bangin ah commitment ahih manin feeling in sai lo hi. Tua hi teh nidangin ah it mah hi veng, tun it nawn keng ing cih ding hi lo a, nidangin ah ka itna sangin tun ka it zawk loh phamawh hi. Tua hi ciangin ah ka ki-commit mate, tua adingin ka hanciam kul, tua adingin ka khentat kul hi, tua adingin ka ki-ap kul hi cih ding ahi hi cih tua kiphawksak masa nuam hi hang. Lai Siangtho sungah a huamin i et ciangin ah bang kimu thei hiam cih leh, itna pen Pasian in thu um mite sungah hong bawsuk khin hi ci. Tui danin na na tuat le uh cin, mi khempeuh tungah baw ziahziah lo hi napi, thu um mite tungah kicingtakin ah hong baw khin, hong itna sungah hong pap khin, ei itna sungah hong pap khin a, itna i sungah hong sung khin hi cih a diakin ah Roma a lian 5 a neu 5na ah mu thei hi hang. Tua hi in itna pen a pualam a zon tawm ding hi lo. A pualam a zon tawm ding, mun gamlapi a zon ding, ahih kei leh zingtung a kipan ni thabei leh zen a zon ding cih bang hi lo. Sin dingin i theih ciang a zang ding cih bang zong hi lo. Itna pen i sunga Pasian in ah hong sunsa, hong buaksa ahih ciang a, i sunga om pen i khahkhiat ziau ding a thupi hi cih tua kiphawksak nuam hi hang. Uino, i uino mang hi ve, i uino mang ve aw ci, inn kim inn pam zong kei, mu mahmah lo patau kei. Gamlapi zong mu mahmah lo patau kei. Ahi zonga i theihtheih cianga i khumna buk neu sung pana a khahkhia lo na hi e. Ko innkuan tua ci thei kai ciang vua. Ina, tua buk no sung pan i khahkhiat teh, aw, hi a om ve leh. A mang hi lo, a om lo hi lo, gamlapi a pai zong hi lo. Ei tawh a om, a hiang i khahkhiat loh mana en a mu lo. Mate, Tua dana itna zong i sungah Pasian in hong sunsa hi inah i khahkhiat loh, i khahkhiat ziau ding. Tua pen ei tavuan hi. Roma a lian 5 a neu 5na ah kimu thei a. Tua i sunga om i khahkhiat ziau ding cih tawh kisai Thessaloni masa a lian 4 a neu 9na ah kimu thei hi. Thessaloni masa a lian 4 a neu 9. Tua khit ciangin ah tua itna pen i lungsim takpi tawh zangkhia a kineihna peuhmah om lo a, lungsim takpi tawh i ki-it ding Korintu nihna a lian 8 a neu 8na ah hong gen hi. Tua khit ciangin ah tua itna pen ama thu le ama thu a bangci ding hiam aw, hong pai ziau a en tua itna nei in, itna hau mahmah, itna tawh kidim kei ci hi lo a, commitment hi ci mah bang i hanciam, it ding hi cia i sin tohtohna tawh kizui a, a khang toto hi a, tua itna pen a khang toto hi zah khatin i ultunsak ding, i masak det ding mate. I heh mahmahna khat om sam hangin ah ngaihsun pha ding, aw hih pen itna tawh a kituak hiam? Itna ka neih man hiam? Mi khat va tai ding i hih leh ka it mana tai ding ka hiam, ka muhdah mana tai ding ka hiam? Mate, tua pen i khentat ding a thupi ahi ve maw. Mi khat thuhilh ding i hih leh i it mana thuhilh ahi hiam? Ahih kei leh i mit don mana thuhilh i hi hiam? Itna i ultunsak ngiat ding. Nupa sungah tungnunna khong kituh ding hi lo a, itna i tungnunsak det ding, tua pen a thupi hi. Innkuan sungah tua mah, lawm le gual sungah zong tua mah, nasepna sungah zong tua mah, mate. Itna ultungsak ding, heh mahmah, haza mahmah, thangpai mahmah, itna hihte sanga itna khana mate, itna a sang zaw a koih a masak den kei a i hih ding maw. Aman hih dan hih danin hong bawlphial ta leh phamawh kei, en itna tawh thuk ni. Aman hong gensia ta leh phamawh kei, en itna tawh a pha gen ni. Aman hong ko ta leh phamawh kei, en itna tawh amah phat zaw ni. Mate, aman hong bawlsia ta leh phamawh kei, ama ding itna tawh hanciam ni, na hoih sem ni. Mate, itna ultungsak a, itna i thupisak pen det ding, tua zong kiphawksak nuam hi hang. A diakin Korintu masa lian 14 a neu 1na ah kimu thei hi. Tua teng bangah itna neih ding na hanciam un ci ngiat mate. Ei hanciam loh tawh a kinei ziau thei hi lo ahih manin i hanciam zek ding mah ahi hi. Na hanciam un ci mawk ahih ciangah, ama thu le ama thu a dim takah hong lut ziau ahi loh lam kilang mahmah maw. Tate baihno taka a itna pen a kilak ziauziau thei ahi loh lam zong kilang mahmah. Hanciam zek kul, ki-ap zek kul, ki-ap cinin dena i gen commit, ki-commit zek kul mate. Itna hanciam taka i ultunsak ciangin ah hong kilangkhia thei pan ahihna hi tangah mu thei hi hang. Kolose lian 3 a neu 14na ah tua itna pen puan bangin na silh un ci. Silh un ci. Silh ding ang kisawl. Silh khin hi lehang suah un hong ci dei ve. Silh nai lo hi cianga, silh nai lo hi cia silh un hong ci. I silhsate ahih leh bel hong gen peuhmah ahi ve. Galatia lian 5na khawng, Kolose lian 3na khawng, Efesa lian 5na khawng, Efesa lian 4na khawng lim gen mahmah. I suahkhiat ding mate. Gitlohna, thangpaihna, zawkhemna, zukhamna, kihazatna, ki-elna, kitotna, khami lohna a kipan na suahkhia un ci. I pum tunga om khin, silh lenlan khin. Tuate a silhsa suak mawk i cianga tua pen i suahkhiat ding sawl in, silh nai lo, ei tawh om nai lo ahih cianga i silh ding sawlte lakah a thupi penpen khat in ah itna ahi hi. Tua ahih cianga Kolose lian 3 a neu 14na bangah itna na silh un ci-in ah hong vaikhak hi. Tua khit teh tua itna pen Thessaloni masa lian 3 a neu 12na bangah bang ci hiam cih leh, Thessaloni masa lian 3 a neu 12na, tua itna khangsak un ci. Ki-commit lehang tua adingin kipiakhia, tua adingin ki-ap, it dinga khentat lehang tua hileh tua itna pen a damdam ang khang thei mate, hong khang thei. Nungkum a mi khat tawh kingai ci bong ni. Tua cianga kingai ina, tukum kingai zaw. Nungkum pen kal khat a khatvei kimu in nuamsa lel in. Tukum cia kal khat a khatvei kimu tawh piang nawn lo in thumvei peuhmah kimu sawm. Mate, kingai semsem. Itna na khangsak un ci. Koi cih leng khangsak ding. I Topa mah etteh a, i Topa mah en a, hih pen ka lahkhiat ding hi, ka sunkhiat ding, midangte hih itna tawh ka it ding hi, ka silh ding hi, cih danin hoihtakin a ngaihsun lehang tua panin a, aw, tun hih pen koi ci dan a khangsak thei ding. Nidang a hih zah a it, tun hih zah in a ka it zo hiam? Nidang in mi nga it, tun tukum peuhmah mi guk ka it zo hiam? Maikum ciang mi sagih ka it zo hiam? Tukum pen i lawmpa khat hong tun ma deuh a coffee na dawn den ci pong ni. Hong tun ma gai samsam. Maikum peuhmah ciangin a, ai kei leh zing cianga kipan peuhmah hong tun cianga ka lawmpa dawn, aman zong duh mahmah mawk aih teh. Ka lawmpa dawn dingin zong hoihtakin a kia a langsit ni ngei. Itna a khangsak sawk veng maw. Nupite bang, tuibuk khawng na piak nop uh leh na piak nop lo uh om ahi ve maw. Tamman lo sam lo, muam khat a zong hai khat khat kimuam zo sam lo hi napi, na piak nop het loh tentan khawng om thei se, ngaltang ahi ve. Ahi hanga tua ci lo ding ahi hei, hih nu zong, aman a tuibuk khat vei bek hong muamsak ngei het kei in ahi hang, ken ka itna lak ni ngei. Tuibuk muam dia kihanthawn bel hi sam khangin maw. Ahi hang a khawl tuan lo veve te cihna hi. Hih pa niangtui khat vei bek hong awm ngei kei na ven. Ahi hang ken amah hong pai ding ahi ciangin a hanciam ningin niangtui hai khat awm ni ngei. Mate. Aman puansilh khat nangawn zong pe ngei kei ahi hang ken kei a lak panin a, hoih ka sak pen khat mah pe ni ngei ahi zong. In itna pen i khansak ding. Mate. I nuntakna, i gamtatna, i lungsim, i kampau tawh khangsak a sin semsem a i om toh ding tua pen Thessaloni masa lian 3 a neu 12na i hong gen ahi hi. Tua ciangin a, Hebru a lian 10 a neu 24na. Hebru a lian 10 a neu 24na bang ci hiam cih leh, itna i ki-it theih nadingin a khat le khat kihanthawn ding ci lai hi. Ei bekin a it dingin tua teng tawh mansak ding ciah viauviau ding ci bang hi lo ahi ve. Ken itna nei, ka lawmpa, ka lawmnu in zong itna nei sam na ven. Itna a neih zawk lai na dia ken hanthawn ding lawm, tua ci sam kei o. An khingna an khing siah sam o. Ai kei le tua na suak lo siah sam o. Ahi zong. Ai kei le amah zong i huh ding hi, mate. Khat le khat kihanthawn ding e. Tuate aman zong bang ci, ei hong hanthawn ding e. Thu um mi i cia khat le khat kihanthotna sungah itna i neih nadingin ah zong khat le khat i kihanthot ding. Tua pen Lai Siangtho hong sawl ahi hi. Tua hin, ei siamah niangnu, hihte zong i it ding thupi hi. It zawh nading hanciam ni aw. Ci, aman zong hi peuhmah e, tua le nang zong tuate na it zawh nading hanciam pah o. Hi mah ei, kei zong hanciam lai ning e, hong kisin ning e. Nang zong hong kisin lai aw. Ki-it semsem ding bek tham lo a, itna pen pungsak ding hi hang e. Hanciam ni, baih kei mah, thuak kei kai ni. Mate, supna baina dana i tuat ci ni, beina tampi om kha mah inteh, baih kei mah, thuak kei kai ni, ki-it ni, cia khat le khat kihanthawn a i om ding. Tua ciangin a, i lawmte khawng kitawng a kinuak khawng om thei ve maw? A tamzawte in bang ci hiam, i lawmte khawng kitawng a kinuak uh teh, pau se lo in a om lel in a, a khat lam ah lah a pilvangte ka cihna, a pilvang pha lo a, a kipilsakte in bel khat khawng nana ho suaisuai in, tua ciang a, a tua pa i zun thak kal a, a khat pen nana ho suaisuai in, a lang le lang khawng ah cih dan khawng om thei mate. In tua dan a mi khawng a ki-it zawh loh ciang a zong a ki-it nading uh, a kilem zawh loh uh teh a kilem zawh nading vua i hanciampih ding a thupi ahi hi. A kiho nuam nawn lo khat zong hong kiho kik theih nading uh in en bang sem thei ding hiam? Niangtui sai paipih in a, a thei lo kinei in a niangtui sai paipih a nih vua niangtui sai paipih ding i hiam? Ai kei leh a thei lo kinei in a, kikholh theih nading khat vaihawm pak ding hiam? Thu khat peuh mate, thu hoih khat ngaihsun in ah, hih pa le hih pa, hih nu le hih nu a kilem theih nading un ah bang sem thei ding ka hiam ci a, ei lampang pan a zong i ngaihsut det ding a thupi ahi hi. Tua hi in, tua ahih ciang a note gel zong ki-it vo. Ken zong note kong it zawk nading hanciam ning ei. Ken zong huate ka it zawk nading hanciam ning ei. Tua ciangin ah no zong na ki-it nading un hanciam lai un. Baih kei mah, thangpai huai gige tampi tak om kha mah inteh, ahi hang hanciam un maw i cih theih ding thupi hi. Zan hal sawn le zan hal in ah, Naypyidaw le Mandalay ah antang khawng, sathau khawng, zatui khawng, sumtang, a mun, a kisapna mun ah cih dan, pawlkhat, lawmte nih, Sia Mang, Sia Stephen Mang le Sia Ngaih Khai tawh ka thu mun ah pai in ah tua nasep hoih ci ni, pawlkhat ah va kihel kha hi ung. In Naypyidaw ah, mun khat ah antang mun nih mun thum a hawm ding dan hi in ah, ahi hang tua mun khat ah pen tua ip neute ip 200 val hawm nading khat om ahi ve. Tua ip khat le sathau thawl khat a kithuah pahpah dan ahih ciang a, a mite pen a tamzaw hunthan ahi ve. Hunthan hi in ah, a omna uh inn le lo teng a kisia mang. Koima om thei nawn lo ahih ciang vua, puanbuk kilam in ah tualpi khat ah a kigual deuhdeuh in a tua bang ah a om zihziau ahi ve. I cih et ciang a hehpih huai kisa. A langkhat lampang pan a i ngaihsut teh, a no hih zahta citak a galkapte panpih a na a sem hi ve uh cin, no le no ki-en ve vua, cih nop pian, lungsim khawng zong lut pian e. No le no ki-en kei lo teh a kua nong en tuan ding mate. A no hih zahta khat le khat tunga titsa nei hi ve uh cin, no le no ki-en vo, cih nop pian kei a om. Ahi hang, aw, bangbang hi ta leh i ngaihsutna a kibang lian kei phial zongin ah a kisam uh hi ven. A nikten puansilh ding uh ahi a, a nek tawm ding uh ahi zongin, a dawn tawm ding uh ahi zongin a kisam hi ven. Bangbang hi ta leh mate, i hoih zong, i hoih kei zong, i muhzia a kibang zong, a kibang kei zong, a kisam hi mawk ahih ciang a, aw, itna i khat ding thupi ei mate. Bangbang hi ta leh hihte zong ithuai pen khol lo kha thei mai ding a, ahi zongin, a hihte mah tungah Jesu hong itna i va lah ding hi lo maw a ci a, hanciam taka na na pai dep kai ve ua. Tua hi in, Pasian deihna in ah bang hiam cih leh, eite i khat le khat ki-it ding, i nuntakna ah itna mah ultungsak ding, puansilh banga silh ding, tua itna pen khangsak ding, zaisak semsem ding, mi i bat ngei lohte zong ban zo ding, i bat zawh nadinga hanciam, lam khat teitei ah thungetsakna tawh ahi zongin, tuisik hai khat i suahna tawh ahi zongin, khatvei i maitaina tawh ahi zongin ah, tua itna tawh midangte zong ban a, tua ciangin ah, amaute ahi a, ei mahmah tawh ahi zongin, i itna a khan semsem nading, itna tawh i kibat zawh, khat le khat kiban zo semsem a i om nading, i kihanthot ding, i Topa hong sawl hi in ah, a tawpna ah, tua itna i neih nadinga i Topa Jesu in ah zong thu hong ngetsak ngeungeu, hong sawl ngeungeu ahi hi. Johan a lian 13, a neu 34 le 35na ah bang ah bang ci hiam cih leh, note khat le khat ki-it un. Tua hi leh ci, mite in ah ka nungzuite na hih lam uh hong thei ding hi ci. Tua pen ngaihsut huai mahmah hi. Ei tun thu mite in ah, Pasian minthan nading ci, kamtang zan zat pian hi. Pasian minthan nading, Pasian minthan nading, gospel pai ding, Pasian minthan nading, camp bawl ding, Pasian minthan nading, an tang hawm ding, Pasian minthan nading, laisim ding, Pasian minthan nading, laisim lo sangkah ding, Pasian minthan nading, mate, kikhawm ding, Pasian minthan nading ci. Tua cianga bang khawng hi na, biakinn golpi khat lam meimai ding, Pasian minthan nading, sound system hoih theithei koih ding, Pasian minthan nading, praise and worship khawng hih zahzah ding, na siasak mahmah ding, Pasian minthan nading ci kei, mate. Mi biakinn ah lungdam bawl la ding, Pasian minthan nading, Jubilee la ding, Pasian minthan nading ci ziahziah, mate. Ahi hang i Topa in ah tuang ci lo sese hi. Pasian minthan nading maw, hi hi ci. Khat le khat na ki-it un ci. Ei pen Pasian minthan nading ci in ah, tua a dinga na i sepna bangah kitawng gawp kha zen hi ve mate. Lungdam bawl, bawl, na sem, kitawng, ciah, nuak ciah, a den ciangah lungdam bawl an ne dinga ang pai kik nawn lo cih khawng om mate. Tua pen, tua a nuak pen a mai kum lungdam bawl kik dong nuak lai hi zen ahi pawlkhatte bang maw. Pasian minthan nading cia biakinn sungah i sound system zat ding khawng kikum in ah, i deih dan kibang lo. Ahi cianga kitawng, kinuak in ah, kikhawm nawn lo hi zen mate. Tua i tat ziate tampi tak en lehang, Pasian muhna pan muh thadah lo mahmah maw, ahi kei leh nuih zanghuai lo mahmah maw ci-in ah i phial le kilawmsa ing. Topa Jesu in bang ci, note khat le khat na ki-it un, khat le khat na ki-it un. Tua hileh mite in ka nungzuite na hih lam hong thei ding hi. Tua hileh Pasian minthang ding hi a ci hi ziau lel hi. Tua hi in na dang tampi tak sep masak ding hi masa pek mah lo mate. En khat veivei cia mi tul, mi zanga bang piangthaksak zo leng, ahi kei leh kum khatin mi 300 tungah gupkhiatna thu gen zo leng Pasian minthang ding khawng ci. Ko innkuan bel ka sep zo om kei ve aw khawng ci-in mate. Tua dana paikhia a sepkhiatnate bek nasepna khawng kisa. Tuate hi masa lo hi. Tuate zong hoih mah, ahi hang tuate sang a hoih zaw om hi. Kha Siangtho letsongte deihhuai thei lua, mualpi a kinsak zo ding upna deihhuai lua, na lamdang a bawl ziahziah ding upna deihhuai lua, thu khempeuh a thei ding pilna deihhuai lua, a deihhuai lo mahmah om kei. Minthanna deihhuai veve ei. Piakkhiat ziahziah, zinlinna hanga a thuak khempeuh inn hoih mahmah that nih ta, mi khatte khat ta letsong zo leng nuam lo ding. Ahi hang tua khempeuh sanga a thupi zaw in ah itna hi cih tua i phawksak nuam hang. Tua ahileh tua itna pen bang hi peuhmah hiam? Itna koi ci hiam? Tun en suk ni maw. En suk ni in ah tua itna a tun tawm veivei screen share hong bawl ning in ah, inn sung khawng a kilehsuk kilehto kawma thungai khawng i om a le zong a screen tawm khat na na neh zel sak un la, a screen na na en zelzel, na na etsak zelzel un cih tua a masa in ah hong thum nuam ing ei. Screen share hong bawl ning in ah, tua ciangin ah tawm khat zom suak ni maw. A neu, Korintu masa a lian 13, a neu 4 panin ah 7 tua tengah itna. Ok. Itna hong gen maw. Itna hong gen in ah tua itna pen a bang ci hiam? Nambat khatna itna pen bang ci le guai, lungduai hi. Nambat nihna ah itna pen migi hi. Nambat thumna ah itna in ah kuamah bang ci, a haza kei hi ci maw. Haza lo. Itna in ah nambat lina bang ci, kisial lo in ah, tate itna in ah bang ci a le, kiphasak, a kiphasak kei hi ci. A neu lina bekbek ah a tawm penpen itna i hihna khat, nih, thum, li le nga, nam nga mu thei hi hang. Itna lungduai hi, itna migi hi, itna in ah kuamah haza lo a, itna kisial peuhmah loin, itna cikmah hun in ah kiphasak ngei lo hi cih hih tengah mu thei hi hang. Hih Korintu masa a lian 13 a neu 4 panin ah 7na dong i et ciangin ah itna tawh kisai, itna i hihna, itna i sep ci ni. Itna i sep pen nam 15 kimu thei hi. Tua hi in i teikhiatna lian ah bang ci diam, simsuk suak lehang tun hiah nga mu ta ci leng maw. Itna in ah a kilawm lo in ah gamta lo hi ci. Tua ciangin ah ama angsung ding bek bang ci ei ta, a khual. Ama angsung ding bek a khual kei hi. Itna a heh baih kei hi. Itna in ah midangte i siat nading, kuana maw hi. Itna in midangte siatna ciamteh lo hi. Thuman lote bangci lungdampih lo hi. 10na hi ta maw. Thuman thutakah bangci lungdam hi. 11na. Ok. Thuman thutakah a lungdam hi, 11na maw. Tua ciangin ah na khempeuh bangci a hu hi, 12. Tua ciangin ah na khempeuh a um hi, 13. Na khempeuh a lamen hi. Ka na pen ka zat cil, tuni ka zat cil ni hi pah lian in ah hong buai pianpian ding hi. Ok, oh, sorry. Khat vei hong share leh tong ei. Ok, 13 maw. Tua ciangin ah na khempeuh, sorry, ka laitui hong kilaih pian ei. Ok. Na khempeuh a lamen hi, 14 maw. Tua ciangin ah na khempeuh a thuak zo hi ci, 15. Hih nam 15 teng khempeuh pen itna i sep hi in ah, itna i sep, itna a vek a, Mangte pau leng a vek a verb vive ve. VERB, verb maw. Verb cih ciangin ah Kawlten kariya mate, piuh loh tu ci in ah en a sem, nasep, sepna khatpeuh a piangsak pen verb ci ni, a semkhia pen maw. Tua hi in itna pen passive hi lo, active hi cih tua kiphawksak nuam a ngei. Active hi ngiat maw. Passive hi lo. Ei a tamzawte in den a i gen dan in ah itna pen a passive dan a tuat hi ve. Itna pen ei ngah ding dan a tuat hi ve. Tun, mi kapte khawng, mi khasiate khawng, amah le amah kithah sawmte khawng a kipan a kua mi, tua dan mi ahi a, ei mahmah zong na ki-en leu cin, tu kal sung, ahih kei leh a beisa kal nih sungah i khasiatna khatpeuh na na ngaihsun leu cin, a tamzaw, a thamtham 99% hi liang kei hi zongin ah, 90% bang peuhmah pen itna i deih man hi. Passive dan a maw. Itna ei ngah ding dan tua a tua ding a, i lamet dan a i ngah lohna hang a, a khasia hi ve. Ei pen meh hong kithuk ding a tuat, tua itna a ngah ding a kingaihsun in meh hong kithuk hiau lo. Tutna hong kipia hiau lo. I lawmte inn i pai i hawh ciang a hong kihopih man pak lo. Ahih kei leh i gilkial mahmah in niangtui hong kitaih lo. Ahih kei leh phone i set ciang a hong kidawng lo. Ci mai ni. Phone i set ciang a hong kidawng lo. Ahih kei leh na khat peuhpeuh hi. Ei, en pen a ngah ding a ei pen kilawm kisa e maw, ei le ei. In tua khempeuh i a tungah den a i gen itna hi mai in a, itna a ngah ding a en lamen tawntung. Itna a ngah ding a lamen tawntung i ciang a, i lamet dan a i ngah loh ciang a bangci i heh suak ai ve. Na ci uh hia? I lamet dan a i ngah lohte hehsuak hi. Lamen kei leng i hehsuak het lo hi. Papite zingsang i thawh ciang i zite in ah niangtui hong bawl dingin lamen se kei leng a na kibawl man loh nite i hehsuak lo hi. Ahi hanga kei pen pa niangtui bawl sang kikoihsak ding cih danin ngaihsun lehang a na kibawl man loh ni ciang i hehsuak thei ve. Meh hong kisiah loh ni ahi kei leh a na bei liailuai ni, sameh hin lawp mahmah i ciah cianga, a pangpuat vive a na cian sese, tua ni khawng ciang i hehsuak hi. Bang hang? Kei pen a tak ngah dinga kilawm, kei pen ka innkuanpihte hong it pen ding khat uh hi, hong zahtak pen ding khat uh hi cih lungsim nei, passive a ngah ding vive a tuah ding cia tuah hi ve. Tua hi in ah itna pen ngahna tawh kisai lo hi ei guai. Pasian in ah khatvei beek Lai Siangtho Piancil a lian 1 a neu 1 pan Mangmuhna a lian 22 dong a tawpna dong en leng itna na ngah un khatvei beek hong sawl lo. Itna na ngah un hong ci lo, itna na lamen un zong ci lo. Khat le khat na ki-it un, Pasian it un, midangte it un ci mate. Sawlna piakkhiat ding ahi ve, sepkhiat ding. Dena i lah mah bangin ah a active tawntung hi. Itna pen cikmah hunin passive lo a, a tawntungin ah a active ahi hi cih tua i tengah kiphawksak masa photphot nuam hi hang, a ban i zop ma in ah. Tua hi leh ei nuntakna kingaihsun ciat lehang, bangzah vei ken itna pen active sak ka hiam? Ka itna bangzah vei active hiam? Bangzah vei passive in ah tuat kha ka hiam? Tun dena i PowerPoint ah tawmkhat en kik pak lehang. Okay, a kimu hia screen? Kimu mate. Itna in ah, itna in ah lungduai hi ci. Ka bawl pen kha lang laih pak ning ei. Okay, tuna hi itna in ah lungduai a khatna maw, a khatna na na en pak leu cin. Hi tengah nambat gual pong ni maw, khat, nih, thum, li, nga, guk, sagih. Itna in lungduai, tua in kei ka lung a duai hiam cih kisit le. Kisit di, na kisit leu cin maw, no le no. Man lo cih bang, ong lo cih bang om ken ci na patau kei vo maw hi pen. Ong lo cih bang om lo, lai kia cih bang om lo ding. Ahi hang no le no mat na kipia leu cin. Itna pen lungduai cih ciang kei ka lung a duai hiam? Na lung a duai mahmah ahih leh nambat 6 khawng, nambat 7 khawng na kipia le cin. Lungduai vet lo, hi bakbak. Heh pahpah ahih leh nambat 1. Khat veivei heh pahpah sam lo ahih leh nambat 2. Thum veivei thuak kekai zel sam. Khat veivei khawng bek hi bakbak thei. Nambat 3. A lang le lang pian khat. La lungduai zel, la duai khin lo zel, nambat 4. Lungduai sim pian mahmah, heh hun tawm pian, nambat 5. Lungduai mahmah in thuak kekai in ah. Ahi hang khut tum zel, nambat 6. Khut zong tum lo in na khempeuh hi ziau in Pasian ap. Lungduai mahmah, nambat 7. Koi teng lian ah i om a guai? No le no na na kisit leu cin maw. Tua ciangin ah, itna in ah migi hi ci. Li, nga, guk, sagih. Nambat nang le nang nambat na kipia le cin maw. Itna in ah a migi hiam? Kei itna ka neih leh ka migi hiam? Ka utte tungah migi, ka zahtakte tungah nui lahlah, ka zahtak phat lohte hih bakbak. Tua dan ka hi hiam? Ahih kei leh Pawlkhatte midangte tungah dik mahmah in a zite tungah tate tungah gilo khia mahmah khawng om mate. Pawlkhatte a zi a tate pen hih dakdakin midangte tungah gilo mahmah zong om kawikawi. Tua pen tuate bel kineihna vive hi kha ding ahi ve maw. Tua hileh i original, ahih kei leh Jesu i neihna hangah upna tawh i nuntakna sungah i migi hiam, i itna i nei hiam, i itna migi ci hi ven. Nang a koi a om? Nambat 1 maw? Nambat 2 maw? Nambat 3 maw? Nambat 4 maw? Nambat 5 maw? Nambat 6 maw? Nambat 7? Tua hileh itna in kuamah a haza kei hi ci. Haza lo. Mi i haza thei hiam? En leuleu dih ni ei guai. Mi pawlkhatte, lai kipahpahte bel haza lo. Ahi hanga matzaza ngahte haza thei. Kei tawh kisai sam lo hi napi, matza mi khat in ah matzaza ngah cianga lunghihmawh giugiau, lungnop loh giugiau khat nei. Haza hi thei ding ahi maw. I lawmpa in ah lawmnu khat hong nei in, a lawmnu pen ei ngaih a i ngah khol loh khat. Aman lawmnu hong nei kheu. I lungsim sungah bang om hiam? I haza hiam? Haza thei mahmah i hih leh nambat 1, haza thei pian. Nambat 2, haza thei pian pian. Nambat 3. Tua dan nambat na kipia leu cin maw. Tua dan mah in ah itna kisial lo ci mate, ei pen a kisial sialte i ve maw. Guk, sagih. Tua hi in itna kisial lo ci ahih teh, tua hileh kei a kisial kha hiam? Bangzah vei kisial ka hi hiam? Khin khia pak ning ei. Itna kisial lo. Na khua vua, na sang vua mipil pen kua i ta? A leisai ka lawmpa bel nak pil lua, a nihna ngah den, a cih dante pawl mate. Ka khua vua ci den kei. Ka theih khat ka lawmte khat uh Taunggyi ah missionary kum 3 a sep khit cianga India lama sangkah hong pai hi. Thu khempeuh Taunggyi tawh khinkhai den e man. Taunggyi ah ci papa. Taunggyi ah a cihnopna kei pen missionary a pai khin, kum 3 bang a sem khin, no a sem ngei nai lote sang experience nei zawng ci dan. Kei tua ci, kei tua ci. A mun nuam khat a kipaipih leh a nop zaw dan khat gen, a lim khat ne khat leh a lim zaw dan khat nidang a nek ngei khat gen zel ci dan. A tuamtuam ci ni, kisial. Tua hi in ah itna lungduai, itna migi, itna in haza lo, itna i kisial lo. Tua ciangin ah itna kiphasak lo. I kiphasak kha hia le guai, ei nambat kipia zel dih ni leh. Tua ciangin ah, itna gamtat lo maw. Itna gamtat lo. Tua ciang itna in ah angsung khual lo. Itna in ah Itna in ah, itna pen heh baih lo. Itna in ah mawhna ciamteh lo. Khat, nih, thum, li, nga, guk, sagih ci ni. Nga khat. In tua dan in ah hih nambat 1 pan 15 dong no le no in ah nambat na kipia le pia in na na en kik le uh cin. Tua hi leh, itna a nei ka hiam, a nei nai lo ka hiam cih hong kilang mahmah ding a, tua khit ciangin ah koici bangin kipuah thei semsem ding hiam cih hong kilang mahmah ding. Tua hi in kei a kipanin i vekin ah project danin nei a maw, project danin nei in ah i kisit ding. Ahi tengah hih pen nambat nih bek ngah pan mawk i ngei, ka sin mahmah kul lai in ci. Aw, hih pen nambat nga khong tung kei sam ing, halleluiah, ka kepsuak zawh nading hanciam ning ei. Cih dan ah i hih zawhte nambat kipia, i hih zawh lohte zong kithei in ah, itna tawh a nungta ngiat, itna tawh Jesu nungzui i hih lam a kilangsak ngiat i suah ding, tua pen Topa hong sawk, Topa deihna hi cih tua a thakin kiphawksak nuam hang. A mai ciangin ah tawm khat zom kik in, tua khit ciangin ah a ban lamah paisuak ni maw. Tuni tua zah ci ni in ah Topa in thupha hong pia hen la, screen share te zong neu teitai lele ki-en zo kei, tha dah lel i cih leh zong kizasak leng maw. Mai mah ki-en teitai in ah kihilh ciatciat mah nuam a ci hi zongin, ahih kei leh screen share zel leng a ci hi zongin ah, a cian kipia thei hi cih zong phawksak nuam ing ei. Ken thungetna nei ning maw.